Ini udah ada balonnya ya. Ayo kita terbangin. Terbangin kemana? Oke. Dede, ayo kita terbang ke sana. Wah, teman-teman. Boleh. Oke. Kayak helikopter ya, teman-teman. Teman-teman. Kayak helikopter. Teman kamarnya hijau. Tua mau terbangin. Ayo kita terbangin ya, teman-teman. Satu. Wah, ini dia teman-teman. Pika. Kita mau warna pink dan ada birunya teman-teman. Terbangin. Nggak kelihatan. Ada birunya teman-teman, nih ada birunya. Apa? 1, 2, 3, 4. Nggak kelihatan balonnya dulu. 1, 2, 3. Belum. Oke teman-teman, aku bagian. Oke ini teman. Oke teman-teman, ini adalah balon yang warna kuning. Yuk kita terbangkan teman-teman. 1, 2, 3. Wih! Wah. Sakit. Ini dia. Tadi aja atas teman-teman, ini dia warna kuning. Hai teman-teman, hari ini Waduh teman-teman sampai ke AA. Ini seperti kentut ya. Ini balon warna pink dan warna hijau itu terbang teman. 1, 2, 3 ayo deh. 1, 2, 3. Ayo 1, 2, 3 terbang. Masih ada sisa. Oke teman-teman, ini adalah balon terakhir yang warna oranye teman-teman. Langsung saja kita terbangkan teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5. Go. Ya, teman-teman. Sini teman. Sekarang suara ayam melahirkan. Yuk, kita lihat apakah bisa. Ada suara. Nih. Tuh. Dengar nggak? Kalau nggak kedengeran silahkan digede. Teman-teman, ini ada suara ayam. Maju. Ini teman-teman. Teman-teman. Suara ayam kan keluar. Banget ini. Oke teman-teman, mantap kan? Suaranya kayak ayam. Lul. Wah. Udah. Ini tadi lagi ya? Dulu kan teman-teman. Teman-teman sekarang yuk kita ini deh. Waduh, gagal. Gagal teman-teman begini. Oh ada ya? Enggak, nanti kita semua. Susah. Lagi dong. Ya, satu lagi ya teman-teman ya.
tidak bisa. Bisa dia apa? Ini tebak teman-teman soal apa? Jangan dekat aku ke sini. Bonak, Pin. Ayo kita. Saya lagi. Lepas deh. Miring, miring. Oke teman, tadi aktif sendiri ini udah gede banget. Yuk kita cobain kayak begini. Ini soal apa? Nih ya. Ya, lagi nih teman-teman, tebak ini. Suara apa? Dulu kan teman-teman main balonnya. Aku kan teman-teman sama sebelah lagi nih. Ujung sama ujung. Teman, nih ada yang bisa nih. Tuh. Suara kentut. Waduh, waduh. Udah nggak bisa. Ini suaranya nih. Susah banget nih teman-teman.